J'ai ici une photo en couleur, je vais la mettre en noir et blanc et je vais conserver cet objet en rouge de cette photo noir et blanc. Je vais donc dans GIMP, je vais chercher la photo, j'agrandis, j'ai réduit, j'agrandis, voilà. D'emblée, GIMP m'a créé un calque qui est ici. Alors, je l'ai sélectionné, je vais le dupliquer. À présent, je vais travailler sur la copie de la photo. Je vais la mettre en noir et blanc, je vais dans couleur, désaturer, clarté, ok, valider. Donc à présent j'ai une photo en noir et blanc. Si je la rends invisible en dessous, je vois qu'il y a une photo couleur, donc je la remets au-dessus, photo noir et blanc. Je vais gommer ici à cet endroit-là pour faire apparaître la photo du dessous. Donc je prends la gomme. Par contre, j'ai pas mis de canal alpha. Si je gomme maintenant, c'est comme si j'avais du papier en dessous. Donc je vois pas la photo qui est dessous. Je fais CTRL Z pour revenir en arrière. Il faut que j'ajoute un canal alpha. Je sélectionne, je clique droit, ajouter un canal alpha, ce qui va rendre la photo transparente quand je la gomme. Donc à présent je peux gommer et je vois bien la photo qui apparaît en dessous. Voilà, j'ai restitué le rouge de l'objet. Je pourrais enregistrer la photo ainsi, enregistrer sous, etc. Par contre, si j'agrandis, je m'aperçois que j'ai débordé. Bon là, ça n'a pas grande conséquence derrière parce que bon, si je déborde, on voit un petit peu le vert de la verdure. J'aurais pu faire attention, ou même à la limite prendre une gomme plus étroite pour être bien plus juste. Et le problème, c'est que je suis obligé de faire des CTRL Z, CTRL Z, CTRL Z jusqu'à revenir en arrière et à recommencer. Alors, il y a une autre méthode. Alors, je vais supprimer ce calque, je le sélectionne, je clique bouton gauche pour le mettre à la poubelle, je reviens en arrière. Je vais redupliquer ma photo, donc en cliquant ici bouton gauche, je vais travailler sur la copie que je vais mettre en noir et blanc comme tout à l'heure. Donc valider. Alors maintenant, je vais sur cette photo noir et blanc, je vais mettre un masque de calque. Donc je clique bouton droit et je ne vais pas dans ajouter un canal alpha, je vais dans ajouter un masque de calque. Je clique bouton gauche. Par défaut, ce sera un masque de calque blanc, opacité complète, je mets ajouter OK. À présent, je n'utiliserai pas la gomme, mais le pinceau. C'est intéressant parce que si je peins en noir, donc là c'est le noir qui est sélectionné, là ça serait le blanc. Donc là je clique et c'est le noir, je sélectionne le noir et je peins ici. Je vais élargir le pinceau. Là donc on voit bien à présent le rouge apparaître. Donc ça donnait de la transparence à la photo noir et blanc. On voit bien ce qu'il y a en dessous. Et si j'agrandis, on voit que j'ai débordé comme tout à l'heure, comme d'hab. En fait, si je prends le blanc, je sélectionne le blanc, je vais pouvoir rectifier tout ce qui a débordé. Là on voit de la verdure, je le supprime en revenant peindre en blanc. Donc le noir, je restitue la couleur, la transparence, en blanc je remets de l'opacité. Donc je récupère la photo noir et blanc. Ça évite de faire des CTRL Z et de revenir trop loin. Là je peux peaufiner en prenant une gomme plus petite. Et pas une gomme, un pinceau, puisque là je suis en mode pinceau. Voilà. Alors, il y a un raccourci clavier pour passer de la couleur noire ou blanche. C'est le X du clavier. Donc là je suis en noir, là je suis en blanc. Voilà, tout simplement. Ça permet de travailler rapidement en passant alternativement d'une couleur à l'autre. Voilà. Donc j'ai toujours ma photo noir et blanc avec l'objet en rouge que je peux sauvegarder, pareil. Alors juste une petite astuce encore avec ce logiciel, c'est intéressant de modifier cette couleur. Alors là je vais supprimer comme ça ma photo noir et blanc. Il y a une option, si je vais dans couleur, d'abord il faut sélectionner la photo couleur. Si je vais dans couleur et je vais dans teinte et saturation, je vois que l'objet est en rouge, donc je vais cocher dans le rouge, je clique ici, rouge, et je vais pouvoir modifier la couleur. Si je bouge ici,
je vais modifier la teinte, donc je vais bouger, je vais aller ici, donc c'est le vert là à présent, donc l'ordinateur calcule pour faire du vert. Je vais me déplacer pour avoir une autre couleur, là j'ai du bleu, et j'obtiens du bleu ici. Là je vais mettre mon objet en jaune, et devient en jaune. Alors à présent, si je remets mon calque de transparence, de noir et blanc pardon, avec une zone de transparence, voilà, j'obtiens donc cette photo avec du jaune, et à l'origine c'était du rouge. Je peux toujours modifier ici, ça ne change rien. J'ai pas à modifier les choses, voilà. Et là c'est du violet, du bleu. Je pourrais augmenter la luminosité, là c'est un bleu. Si je vais ici, j'augmente la luminosité de ce bleu. Voilà. Si je descends la luminosité, il sera bleu plus foncé. Et donc je valide. Et je peux enregistrer, pareil, la photo.